Syekh Syaroni Hamdan Al-Banjari, Hadrati Syekh Syaroni Hamdan Al-Banjari, Hadrati Syekh Fahmi Al-Banjari, Hadrati Syekh وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأزواجنا وذرياتنا، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. من حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعماتنا ولخالنا ولخالاتنا ولأجدادنا ولجداتنا وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وأن يهديهم وينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى والعفاف والغنى والمودة والإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Halaman 100. وكان عطاء السلمي. وكان عطاء السلمي، Atha'u As-Salmi rahimahullah ta'ala. Dan adalah Imam Atha As-Salmi, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin. إذا جنح الليل يخرج إلى المقابر فلا يزال يناجيه إلى الفجر. Adalah Imam Atha As-Salmi, apabila malam telah gelap, artinya habis isya, habis isya, sesudah urusan keluarga selesai, lalu isya, setelah isya, keluarlah sidin ini menuju al-qabr atau pekuburan. فلا يزال يناجيهم إلى الفجر. Dan senantiasa sidin di kuburan tadi atau di alkah tadi munajat atau memintakan atau mendoakan atau memberi baca-bacaan sampai subuh, kaya itu jua gawian sidin. فلا يزال, senantiasa. Tiap malam si Imam Atha As-Salmi. وكان أحمد بن حرب رحمه الله تعالى يقول, dan adalah Imam Ahmad bin Harbin, mudahan Allah berikan rahmat lawan sidin, يقول, berkata, أن الأرض لتعجب، تعجب يتعجب، لتعجب من رجل يمهد فراشه للنوم في دار الدنيا وتقول له ألا تذكر طول رقادهم في البطن من غير أن يكون بيني وبينك فراش. Dan Imam Ahmad bin Harbin, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin, berkata beliau, ujar sidin, apa, sesungguhnya bumi itu heran atau bingung lawan seseorang, من رجل, lawan seseorang. Seseorang ini bisa laki-laki, bisa bebinian, gitu. Dan seseorang ini, yang dimaksud dengan seseorang adalah orangnya berakal, entah lalakian, entah bebinian. Ujar sidin berkata tadi lah, bahwasanya bumi ini bingung lawan urang, lawan seseorang nang lagi hidup di dunia. Seseorang tadi menyiapakan setiap kali handak guring, menyiapakan akan peraduannya atau akan ranjang atau tilamnya untuk guring lagi pada waktu di dunia. Ada nang larang ranjang lawan kasurnya, ada nang panyadang. Itu urang di dunia sidin. Sedangkan bumi bingung, ujar bumi, aku bingung lawan urang nang masih hidup di atas tanah nih. Mereka selama masih hidup ini, anu, setiap kali handak guring, menyamani tempat guringnya, membagusi tempat guringnya, Baluman lagi kandur, pelnya nukar bulananya. Balum lagi kapas-kapasnya tuh masih timbul, ganti pulang lawan New Edition kaya tuh. Aku bingung ujar bumi. Wa taqulu, dan sidin berkata, wa taqulu, dan bumi berkata. Ujar bumi pulang apa? Imbah sudah bingung tadi. Dan bumi berkata lahu, lahu tadi bagi seseorang, entah babinian, entah lalakian. Ala tadzkuru, apakah inya, apakah seseorang tadi kada maingat, kada mangganang akan lawasnya urang itu apabila sudah masuk ka dalam parutku, lawas inya di dalam parutku, ujar bumi. Lawas. Min ghairi ayyakuna, dengan katiadaan baisi ranjang. Ayyakuna baini wa bainaka, dan sesungguhnya, dan bahwasanya, ujar bumi, antara aku dan antara seseorang nang masuk itu, firasyun, kadada baisi ranjang atau tilam. Aku ni bingung, jar bumi, malihat urang nang hidup di dunia ni. Masalah mangguringakan mata haja nyaman banar, anu, mencari nang nyaman. Sedangkan inya kada mamikirakan bahwasanya inya hidup di dunia, guring di atas ranjang, kada lawas. Sedangkan inya masuk ke dalam parutku kena, ujar bumi, masanya panjang dan lawas banar. Sudah lawas, lawas panjang pulang. Sedangkan inya kada mamikirakan, kada sakitkah bahunya, kada sakitkah bahu, dan inya kada mamikirakan mancari ranjang gasan di dalam perutku ini, jar bumi. Artinya apa? Lagi hidup, mangoler, kita aja. Apabila tilamnya nyaman, guring banar tah. Nah, lalu jar sidin, aturannya sidin ikam handak batilam supaya nyaman, supaya nyanyak, nang nyata, anu, barabahnya tu dalam jangka nang lawas. Nang lawas tu mana? Iya, anu, alam barzah. Alam dunia ni paling lawas ya 50, 60 tahunnya. 60 tahun, 50 tahun hidup tu aja kan dipotong masa balik. Bapuluh-puluh tu, bapuluh-puluh sudah alga baganti. Supaya guring nyaman. Sedangkan inya jua, ujar bumi, kada mamikirakan bahwasanya di dalam perutku ini lawas. Apabila lawas di dalam perutku ini, kenapa? Kalau pina bahu sakit, tasilahu, ujar bumi, supaya ikam nyaman di dalam perutku, carilah tilam, cari jua. Makanya mun handak mati tu bawasiat lawan kaluarga, bawakan tilam, kalambu, ubat nyamuk. Itu aja. Pasan pulang kuburannya kena mun aku bakubur lah. Anu, diulahkan dulu, anu, disiring pakai beton. Jadi banyu kada masuk. Tapi mun bakalambu guringnya dalam itu, batilantang pulang lah. Nah, batilantang. Jadi ujar bumi, aku ni bingung melihat nang hidup. Melihat nang hidup ni aku bingung. Padahal hidup ini kada lawas. Nah, sedangkan nang barzah ni kena lawas. Kenapa kada mamikirakan supaya nang guring lawas ini tadi kena bahu kada sakit, itu dipikirakan. Makanya waktu istirahat itu adalah dalam kubur. Selain pada kubur, kada kawa istirahat kita. Kenapa? Karena dunia ini mazra'atul akhirah ngarannya. Tempat mencari sangu. Jadi mun nang santai itu kan dalam kubur aneh itu. Bagawi kada lagi, baibadah kada lagi, nya tuh. Itu ujar bumi, kanapa kada mamikirakan lawan parutku kena, apabila ikam mati masuk ke dalam parutku, masanya lawas. Apabila masa lawas, kalau pina kada taguring ikam. Makanya supaya dalam kubur tu guring nyanyak, cari alga jua. Artinya alganya mencari di mana? Di dunia. Di dunia ini mencari. Mencarinya lawan apa? Nah, mencarinya itu amal kebaikan. Itu aja amal kebaikan. Amal kebaikan yang diterima oleh Allah itu kena menjadi. Jadi lagi hidup ini kaya itu pang sudah hukumnya. Handak nyaman surang jua nang kaya itu. Wa kana Sabit bin Banan, dan adalah Imam Sabit bin Banan. Wa kana Sabit bin Banani, dan adalah Imam Sabit bin Banan rahimahullahu taala, mudahan Allah berikan rahmat lawan sidin, berkata, dakhaltul maqabira, pada waktu dan masuk aku akan memasuki wilayah Al-Qar. Falamma aradtul khuruja, dan manakala aku handak keluar dari areal Al-Qar tadi, minha, idza ana bisautin hazinin, tiba-tiba aku mendengar suara yang lirih atau suara nang sedih di antara Al-Qar tadi. Karena Al-Qarnya banyak, jadi kada ketahuan suara itu dari kubur nang mana, kada tahu sidin. Babaya sidin handak mamaringi, yaqulu, ya Sabit, la yaghurrannaka, la yaghurrannaka sautu ahliha. Jar anu itu ada nang managur, babaya sidin handak bapaling kepala, handak mamaringi, handak mancarii asal suara tadi. Babaya handak mamaringi, tiba-tiba ada suara nang managur. Ujar si suara ini, wahai Sabit bin Banan, ikam jangan tertipu oleh suara penduduk Al-Qah atau penghuni Al-Qah ini nah, jangan tertipu ikam. Ujar suara tadi. Fakam min nafsin mu'adzabatin. Ikam tahulah, ujar suara nang managah tadi, bahwasanya berapa banyak jiwa nang ada di dalam Al-Qah ini nang diajab. Tahulah ikam, jakanya tahu. Umpama saikung haja nang diajab, umpamanya kubur nomor 1, ayuha ikam datangi situ. Ikam datangi kubur nomor 1, ikam hadiahakan apakah gawian baik, kada papa tah. Sedangkan ikam kada tahu barapa jumlah Al-Qah nang ada, dan suara itu dari Al-Qah nang mana, nang bunyi sedih tadi. Sedangkan di dalam Al-Qah ini urang khusus ajab maajab aja, mun kada diajab jadi kuciakan ai. Jadi kada tahu nang mana nang bakuciak tadi, nang mana nang tatangis tadi, kada tahu ikam. Kanapa? Karena dalam Al-Qah ini, sa-Al-Qahan ini banyak daripada dalam isi Al-Qah ini nang diajab, jadi kada tahu nang mana nang basuara nang kasakitan, nang mana nang basuara nang sadih nang ikam dangar, kada tahu ikam. Nah, itu maksudnya. Jadi di sini maksudnya apa? Mendangar suara tadi, handak bulik, kada usah dipalingi, kaya itu nah. Kada usah dipalingi. Biha, wa qad waqafa Muhammad bin Sulaiman, dan pernah terjadi. Wa qad waqafa, pada suatu masa, suatu hari, pernah Muhammad bin Sulaiman bagana, berdiam, ala qabri ibnihi, atas kubur anaknya, rahimahuma, rahimahumallahu, rahimahumallahu. Mudahan Allah memberikan rahmat lawan Imam Muhammad bin Muhammad dan lawan Muhammad bin Sulaiman lawan anaknya. Ta'ala, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin dan anak sidin yang meninggal tadi. Apa nang dibacakan sidin, apa nang dibaca oleh si Muhammad bin Sulaiman pada waktu di kubur anaknya sambil bagana, bakata sidin nih berdoa, Allahumma in asbahtu arjuka lahu wa akhafu alaihi kama akhafu ala nafsi, fahaqqiq rajai fika ya arhamar rahimin. Berdoa sidin, mendoakan anak sidin yang mati tadi, yang meninggal. Berkata, Allahumma in asbahtu, ya Allah, jadikanlah aku Jadikanlah, bujurkanlah aku. Bujurkanlah akan harapanku. Ulun cuma baharap lawan pian, arjuka lahu, masalah anak ulun nang di dalam kubur ini nah, ulun baharap lawan pian aja lagi. Kadada lagi nang ulun harap, ka mana? Mun kada pian, Tuhan ai. Nah, ulun baharap lawan pian, asbahtu, kayapakah anak ulun di dalam, tolong ulun baharap lawan pian aja. Lahu wa akhafu alaihi, dan ya Allah, ulun ini takutan apa-apa alaihi nang terjadi lawan anak ulun di dalam kubur ini, ulun takutan. Tapi ulun baharap lawan pian dan ulun, karena ulun takutan, lalu ulun baharap lawan pian. Kama akhafu, sebagaimana ulun baharap atas diri ulun sendiri. Takutan bukan, ulun nih Tuhan ai takutan pian ajab. Nah, nang kaya itu jua mudahan anak ulun jangan pian ajab. Nang kaya itu maksudnya. Jadi ulun baharap lawan pian. Fahaqqiq rajai, wahai Allah Ta'ala, bujurakanlah, benarkanlah akan pangharapan ulun ini, fika, pada sampian, ya arhamar rahimin, wahai Tuhan Maha Pangasih lagi Maha Penyayang. Intaha, habis. Itu aja sidin tuh. Wa qad waqafa Abu Sunan. Wa qad waqafa Abu Sunani ala qabri waladihi. Dan pernah jua terjadi kepada Abu Sunan, Imam Abu Sunan. Sidin ini pernah mendatangi kubur anak sidin dan bagana di sana, ala qabri waladihi, atas kubur anaknya, rahimahumallahu, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin dan anak sidin. Faqala, sidin ini berdoa, Allahumma inni qad afauta anhu. Ya Allah, ulun meminta, sesungguhnya ulun meminta, qad afauta anhu, kemaafan sampian daripada kesalahan anak ulun nang mati ini. Nah, kalaupun anak ulun ada kesalahan lawan pian, Tuhan ai, afauta, barikanlah kemaafan. Wa ghafarta lahu, dan ampuni amun ada dosanya lawan pian, ampuni, Tuhan ai. Ma wajaba li alaihi, sebagaimana nang telah mewajibkan atasku, bagiku atas anakku, sebagaimana ulun nih lawan anak, anak ulun mati, walaupun inya ada dosa, ulun maafakan dan ulun ampuni dosanya. Anak ulun tu nah, ulun maafakan dan ulun ampuni dosanya, mun ada tasalah lawan ulun, ujar nang abah. Nang kaitu jua, Tuhan ai, ulun maminta lawan pian, maafakan dan ampuni dosa anak ulun. Sambil bapander nih, sambil badoa lawan tu Tuhan. Alaihi fa as'aluka, dan ulun maminta lawan pian, wahai Allah Ta'ala, an taghfira lahu, untuk maampuni anak ulun tadi, ma wajaba laka, nang wajib bagi sampian itu. Kanapa nang kawa mamaafakan itu cuma pian, wahai Tuhan ai. Nang maampuni itu cuma pian haja, ma wajaba laka, nang wajib itu, nang kawa mamaafakan, maampuni cuma pian, alaihi, atas kesalahan-kesalahan anak ulun itu. Ya Karim, Tuhan sampian itu Maha Pamurah. Ya Karimu, sampian itu, Tuhan ai, Maha Pamurah. Ujar si Abu Sunan. Ai lagi anak kubur anaknya. Wa qala Malik, Maliku bin Dinarin rahimahullahu ta'ala. Dan adalah Imam Malik bin Dinar pulang, mudahan Allah berikan rahmat lawan sidin, yaqulu, berkata, ra'aitu Muhammad ibni Yasarin, ujar Malik bin Dinar berkata, aku pernah mendatangi dan melihat dan bamimpi kepada Muhammad bin Yasar ba'da mautihi rahimahullahu ta'ala, sesudah kewafatan, wafatnya Muhammad bin Yasar, mudahan Allah memberikan rahmat lawan si Muhammad bin Yasar. Aku di sini tamimpi, imbah si Muhammad bin Yasar ni meninggal, imbah tamimpi, faqultu lahu, maka aku takuni Batakun aku lawan si Muhammad bin Yasar nih. Kutakuni. Faqultu lahu, "Madza fa'alallahu ta'ala bika?" Ujar Malik bin Dinar, "Wahai Muhammad bin Yasar, apa nang Allah Ta'ala lakuakan bika lawan ikam, apa nang Tuhan gawi lawan ikam nih, selagi selawas ikam dalam kubur nih, apa nang digawi Tuhan lawan ikam?" Wa qad ma'at ainahu, dan inya kada manjawab, kada manjawab. Imbah ditakuni oleh Malik bin Dinar, mangalirlah air mata dari, mancucurlah banyu mata daripada si Muhammad bin Yasar tadi. Wa qala, lalu menjawab, "Ra'aitu, aku melihat, wallahi, demi Allah Ta'ala, ra'aitu ahwalan, ahwalan, aku salawas dalam kubur," ujar si Muhammad, "salawas dalam kubur ini nang kulihat itu kadada lagi. Nang Allah Ta'ala gawi di dalam kubur, salawas aku masuk dalam kubur ni kadada lain kacuali huru hara aja, ahwalan, bencana aja. Salawas aku dalam kubur ni, nang aku lihat tadi, nang aku tamui, nang digawi Tuhan salawas aku dalam kubur, ahwalan, huru hara aja, katakutanan aja, katakutanan. Wa zalzala izaman, dan nang aku lihat salawas aku dalam kubur, nang terjadi apa? Anu, gempa bumi, gempa bumi izaman, gempa bumi atau gempa bumi nang besar atau gempa bumi syadaid, izaman syidada, izaman syidada, gempa bumi nang besar dan bersengatan. Hari-hari tu salawas aku dalam kubur nih kada mau tanang, kada mau tanang, ujar si Muhammad, babaya tuntung gempa bumi. Gempa bumi nang guyangan, balum lagi baguyangan, anu, zilzala izama nih, tulang manulang, maretak tanah, tanah alqa, tanah liang lahat halus, nang di bawah manindih, nang di atas manindih ka bawah, nang di kanan manindih ka kiri. Akhirnya tulang benulang, tulang rusuk kiri tapindah ka kanan, tulang rusuk kanan tapindah ka kiri. Kaitu aja, tuntung nang kaitu sidin, bah tuntung dah, hancur awaknya sudah, bah hancur satumat bagana, kaitu pulang, huru hara pulang, gempa bumi pulang, bahancuran pulang, sampai kadada stop-stopnya, imbah tuntung hancur, tabulik pulang, hancur pulang, gempa pulang, kakaitu jua tatarusan, sambil bakisah, sambil manangis, Malik bin Dinar batakun. Malik bin Dinar. Nah, kaya itu aja sih. Ahwalan izaman syidada, tsumma kharra Maliku. Imbah mandangar nih tuh. Imbah mandangar kisah si Muhammad bin Yasar tadi. Siup tersungkur, siup dan tersungkur Malik bin Dinar. Nyata mimpi aja tah. Imbah dalam mimpi dipandiri apa kaini, kaini, kaini. Dalam mimpi itu aja siup. Malik bin Dinar siup, nang kaya kita tuh tamimpi dihaga anjing. Dihaga anjing ini pulang, dah laju banar bukah sudah. Laju banar, jangan menurut akal tuh, otak laju banar bukah. Tapi nyatanya di dalam mimpi itu, lawan anjing tuh sakilan aja lagi. Bukah pulang padang banyu, banyunya tu kada dalam. Sabuku lali ja bukah di padang banyu, dihaga anjing. Marasa kada kawa bukah, bukah banar sudah. Nah, itu biasanya tuh. Lalu apa? Malik bin Dinar siup. Manggatar, manggatar siup. Wa mughisan alaihi, dan mengesahakan atasnya tentang huru hara dalam kubur tadi. Wa kana yaqa'u dzalika, yaqa'u lahu dzalika. Dan sidin ini pulang, anu, terjatuh lahu baginya. Syukran maliku muqisan alaihi, dan sidin ini manjadiakan daripada kisah tadi sebagai sumbernya. Wa kana yaquluhu, dan sidin ini anu membenarkan daripada demikian tadi. Kama haka hadhil hikayatu, sebagaimana sidin menceritakan imbah tuntung kisah sidin tadi, tasiup-siup, lalu sidin pulang mengisahkan kisah nang sidin tamimpi tentang huru-hara dalam kubur dan bamimpi badapat Muhammad bin Yasar tadi, dikisahkan sidin. Summa hakaha, tuntung mengisahkan, siup Imam Malik nih, Malik bin Dinar nih, imbah mengisahkan lawan urang, siup pulang sidin. Kaya itu ja gawian. Summa hakaha yauman fagasya alaihi, lalu saminggu hari ini, hari ini manguya, hari ini mengisahkan lawan urang, sahari siup, sahari mengisahkan, sahari siup. Kaya itu sidin tuh. Saking soknya tuh, katakutanannya, siup. Wa alaihi wa maradun, setelah kajadian mengisahakan tadi, bah menceritakan kisah itu lawan kakawanan sidin 3 hari ja lawasnya. Imbah tamimpi, siup, lawas tu siupnya, imbah itu kena dikisahakan sidin lawan kakawanan sidin, siup pulang, isuknya pulang ada nang batakun, dikisahakan sidin, siup pulang, sampai tiga kali sidin mengisahakan, tiga kali siup, imbah tiga kali siup nitu, 3 hari pulang imbahnya, lalu sidin ini maninggal. Maninggalnya karena katakutan. Nah, katakutanannya tu bukan katakutanannya tu, bukan nang dalam kubur ngitu, katakutannya lawan Tuhan, sidin takutannya lawan Tuhan. Masih sidin aja batakun lawan Muhammad bin Yasar, apa nang digawi Tuhan lawan ikam? Ujar si Muhammad, nang digawi Tuhan lawan aku hari-hari, tahu lah ikam, anu, huru-hara aja. Kada tanah nang di atas nang tagugur, tanah nang di higa nang tanaik. Balum lagi nang itu terjadi, gempa bumi hari-hari, babaya nang bapajam mata aku dalam kubur, nang tanah di bawah nang manunjul ka atas. Balum tuntung lagi tanah di atas, tanah nang di higa manggapit. Pacul tulang-tulangku, modelnya kaya itu nah. Mandangar nang kaya itu sidin, siup, siup, sampai 3 hari. Imbah mangisahkan 3 hari, 3 hari siup jua. Sahari mangisah, sahari siup, sakali mangisah, sahari siup, sahari mangisah, sahari siup. Imbah sudah siup tiga kali, tiga kali bakisah, tiga kali siup. Imbah itu 3 hari pulang imbahnya, imbah mangisahkan tarakhir, garing sidin 3 hari. Nah, wa maradun, wa maradat, garing sidin. Summa mata ba'da salasati ayyamin. Nah, imbah sudah mangisahkan tu, salawas 3 hari, mati. Imbah tamimpi, imbah tamimpi, siup dulu sidin saharianan. Hari kadua siup tamimpi. Imbah itu mangisahkan ka urang hari pertama, sahari pulang siup, 4 hari sudah. Hari kadua pulang mangisahkan lawan urang. Hari kaanam siup sidin. Imbah itu hari katiga pulang, hari katujuh mangisahkan lawan urang, hari kadelapan siup. 8 hari sudah, imbah 8 hari tambah 3 hari, imbah mangisahakan nang katiga ini, imbahnya 3 hari sidin, 3 hari baturut-turut garing, 11 hari jadinya. Hari ka-12 salajur maninggal. 12 hari jadi mata mimpi. Mata mimpi. 12 hari mata mimpi mati tadi meninggal. Malik bin Dinar nih. Siapa yang Malik nih? Salasata ayyamin rahimahullahu ta'ala. Dan mudah-mudahan lagi Allah Ta'ala memberikan rahmat lawan sidin. Walamma mata Mansur, dan diceritakan lagi. Dan manakala meninggal si Mansur bin Imar, Mansur bin Imar pada waktu meninggal, mudahan Allah berikan rahmat lawan sidin. Ra'ahu, aku melihat sidin, bamimpi jua. Malik bin Dinar jua nya. Malik bin Dinar, Malik bin Dinar ini urang aulia Allah Ta'ala jua sidin. Di sini melihat, kada apa itu. Anu ra'ahu ba'du ashabihi fil manam. Meninggal Mansur bin Imar. Lalu imbah meninggal Mansur bin Imar ini, lalu kakawanan sidin, kakawanan sidin lagi hidup nih, bamimpi fil manami, di waktu tidur, tentang si Mansur. Mansur ini sudah mati. Jadi nang kakawanan sidin nang lagi hidup nih tamimpi. Rupanya hari ini dikubur, isuk mah kalau malam isuk tamimpi kakawanan sidin nih. Ba'du ashabi, berarti banyak nang bamimpi, paling kurang batiga atau balima, taimbai pulang bamimpi nih. Kawan sidin fil manam, dalam tidur. Fasa'alahu, lalu kakawanan sidin manakuni si Mansur tadi, an halihi, tentang keadaannya. Wa ma fa'alallahu ta'ala bihi, ujar si kakawanan sidin, apa nang Allah Ta'ala gawi lawan ikam? Apa nang Allah Ta'ala gawi bihi, dengan si Mansur tadi. Lalu faqala li, lalu berkata si Mansur, azza wa jalla, berfirman, berkata lawan aku, Tuhan nang Maha Tinggi lagi Maha Besar. Ujar Tuhan apa? Ya Mansuru, wahai Mansur, qad ghafarta laka ala takhliti katsirin kana minka li'annaka kunta tahrudun nasa ala kathrati dzikri. Ujar Tuhan apa lawan si Mansur? Ujar si Mansur nang bapander, bapadah lawan kakawanannya, Allah Ta'ala lawan aku nang kaini nah. Ujar si Mansur, aku nih bubuhannya ai, Allah Ta'ala bapander lawan aku, ujar Allah Ta'ala, qad ghafarta laka, qad ghafarta laka, ikam kuampuni Mansur ai. Kanapa ikam menjadi ikam kuampuni? Itu Tuhan aja nang maampuni lagi. Ala takhliti katsirin, karena ikam banyak bercampur, bergaul, mendorong, banyak mendorong minka daripada ikam itu, li'annaka kunta tahrudun nas, karena ikam banyak banar, sering banar mendorong manusia untuk maingat aku. Artinya mun duduk, kena tadapat lawan urang, taduduk-duduk, bapander, banyaki baingat lah. Oh, hanya kaya itu tah. Banyaki baingat lah lawan Tuhan. Nah, ikam kumaapakan, ikam kuampuni gara-gara ikam rancak mendorong manusia supaya ingat lawan aku, tuh aja tuh. Tuhan bapander lawan si Mansur. Mansur ni pulang batamu lawan kakawanannya. Jadi jar kakawanan Mansur, kaya apa nang Tuhan gawi? Aku diampuni Tuhan pang nah, jar si Mansur. Wa kana Harsi Al-Mahasi, dan adalah Harsi Al-Mahasi rahimahullah ta'ala, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin, la yazalu, la yazalu yadhkuru ahwala yaumil qiyamati. Senantiasa sidin ini, si Harsi Al-Mahasi, sidin ini senantiasa maingat akan huru-hara kiamat gawian sidin ini. Senantiasa, nah, mun takana baduduk, takana badiri, nang diingat sidin huru-hara kiamat aja. Nah, huru-hara kiamat. Supaya apa? Supaya ujung-ujungannya banyak bertaubat. Itu artinya sidin. Yaumal qiyamati wa yaqulu li ashabihi, lalu sidin ini berkata lawan kakawanan sidin, sambil sidin nang kaya itu gawian tadi, ij'alu ahwala, jadikanlah huru-hara kiamat, al ahwala, ahwala itu alif lamnya li ahli dzihni, sudah ada penyebutannya terdahulu. Ij'alu ahwala allati baina aidikum, jadikanlah huru-hara hari kiamat itu di hadapan ikam. Nah, baina aidikum, di hadapan ikam, maknanya tuh diingat-ingat. Ala balikum, karena suatu saat ikam kembali kepada kiamat. Nah, balikum tuh kembali, artinya balik. La'alla, supaya, tatubu, an tatubu, supaya kalian ini mau jua bertaubat. Maksudnya itu, ujar sidin kaya ini, sepanjang-panjangnya umur ikam, sepanjang-panjangnya umur ikam, selawas-lawasnya ikam hidup, pasti ikam mati jua. Dan apabila mati, kena ikam batamuan lawan huru-hara kiamat. Apabila ikam kada batamuan dua huru-hara kiamat, huru-hara kamatian barang. Nah, huru-hara kamatian tuh, itu ngarannya kiamat kecil. Urang handak kiamat tuh kan trompet dua kali. Trompet pertama, dunia hancur. Trompet kedua, alam dunia dibulikakan kasar. Nah, tapi menjadi padang mahsyar. Nah, kaya itu jua huru-hara urang handak mati. Tiupan pertama trompet, mangungung talinga kanan kiri sudah. Kada mendangar lagi. Tungung sudah. Jadi nang kiamat di sini ada dua, ada kiamat pribadi, ada kiamat anu kubra. Kiamat kubra tu kena untung-untungan mun ikam bisi umur 1000 bisa batamu, bisa kada. Musia kiamat 1 triliun tahun, nah kada tatamu kita. Nang tatamu nang mana? Kiamat diri masing-masing. Kiamat masing-masing tuh. Gunanya apa? Mengingat itu supaya ikam itu sedikit ada jua sedikit tatarang-tarangnya tuh. Musia mati aku kena, siapa nang menolong Tuhan mun aku kada bertaubat, mun aku bertaubat Tuhan kada menerima nih, kaya apa aku? Nah, itu modelnya. Supaya intinya di sini ikam hakun bertaubat anil asi, daripada perbuatan maksiat, qabla mautikum, sebelum kalian menemui azab. Fa innahu, maka sesungguhnya, ma min ahadin, tidaklah satu daripada orang nang maulah maksiat, rabbahu azza wa jalla, kepada Tuhannya nang maha mulia, maha besar dan maha mewah azab, illa wa huwa nasun lil hisabi, kecuali dia itu adalah manusia nas lil hisab, pada waktu dihisab, wa muqasatan, dan menjadikan orang tadi qasah li ahwalin, ya kan? Bi ahwalin, wa inni ahdzirukum, wa inni ahdzirukum, dan dengan ini aku memberikan habar takutan lawan kalian, wa ahdaru nafsi, dan aku menakuti diriku sendiri, min yaumin, dari hari ini, min yaumin alallahi, daripada hari ini sampai hari batamu lawan Allah. Fihi, nah padanya, fihi sala, fihi sala lizi nafsahu, sili nafsahu, alla yatruka abdan hatta yas'alahu, yas'alahu an amalihi. Karena bahwasanya sidin pada waktu hari nang sudah batamu, min yaumin alallahi, pada waktu hari batamu lawan Tuhan, fihi sala min nafsi, sali nafsi, maka diri ini akan menjadi masing-masing. La yatruka, la yatruka, alla yatruka, maka tidak ada seorang hamba nang meninggalkan, tertinggal, kecuali mereka itu ditanya an amalihi, daripada gawiannya lagi hidup. Kullahu, dari kesemuanya. Kesemuanya itu maksudnya dari umur balig sampai wafat. Daripada gawian daqiqihi, gawian nang halus-halus, wa jalilihi, dan gawian nang besar-besar, sirrihi, gawian nang kada kalihatan, wa alaniyatihi, ataupun dan gawian nang kalihatan, seluruhnya itu dipertanyakan tu Tuhan, tidak luput daripada pertanyaan Tuhan. Makanya sidin disuruh bertaubat. Fanzur, fanzuru, maka gunakanlah, pikirkanlah oleh kalian. Bi ayyi badanin, bi ayyi badanin taqifu baina yadaihi ma'a haulin. Maka pikirkanlah oleh kalian bi ayyi badanin, dengan badan nang ada, ay taqifuna baina yadaihi, untuk selalu meminta ampun. Taqifu itu bagana, baina yadaihi, di hadapan Tuhan, maksudnya selalu minta ampun. Ma'a haulin, karena ikam itu, jar sidin, akan menemui huru-hara. Walaupun huru-haranya kada kiamat, huru-hara handak mati, handak mati itu huru-haranya macam-macam. Iblis menyerupai kuitan, iblis menyerupai anu mama, abah, dangsanak, guru, macam-macam lah. Menyerupai wali, itu iblis lah. Kanapa? Mun urang mangarti, iblis itu nang kada kawa diserupainya cuma satu, yaitu Rasulullah. Jadi urang handak mati, handak maninggal ni huru-haranya macam-macam. Jangan tatipu. Nah, itu gunanya belajar lah. Guna belajar itu supaya jangan tatipu. Tertipu urang handak mati itu macam-macam nang datang. Dangsanak nang mati lah, inilah, janggut nang panjang lah, bolang nang gono lah, macam-macam. Amun urang bailmunya tahu, nang datang-datang ini cuma huru-hara semata. Kanapa jadi huru-hara? Karena syaitan bisa menyerupai. Nang kada kawa diserupai syaitan cuma Rasulullah. Nah, ini huru-hara dan mereka nang datang ini membawa banyu. Karena urang handak maninggal tu, ini karing sudah likat, ini rakungan ini likat, ini likat. Jadi kada kawa bapander, cekak. Kada babanyu lagi di sini. Apabila di sini kada babanyu lagi, bapander pun kada kawa, cekak jadinya. Jadi hausnya minta ampun sebelum panyawaan tu kaluar, hausnya minta ampun. Jikalau seluruh banyu nang ada di dunia nih ditumpahakan lawan urang handak mati nih, iya kurang jua, kurang jua. Tujuannya apa? Ada nang mambawa banyu tadi, dangsanak, kuitan. Nah, handak ka banyu, jar nang kuitan tadi, kuitannya. Handak ka banyu, tapi ikam dengan sebut aku, sembah aku, dan katakan Tuhan Allah lain Tuhan. Bungkut ikam, selesai sudah. Banyu kada dapat, mati, su'ul khotimah matinya. Itu gunanya urang belajar supaya maingatakan. Ini karena lain kisah handak mati, nah, datang arwah abah, datang arwah kai, datang Abdul Qadir Jailani, ya kah? Antu janggut nang panjang kaya itu nah. Datang, namaku Cuai Abdul Qadir. Ikam handak membawa iwak kah? Menjual Qadir, menjual iwak sini. Menjual iwak kan menjual banyu kah? Ya, aku ada banyu aja, cibuk nah, gugurakannya. Nah, kita handak mati nih, nah, banyu tu aja nah. Meliuran. Ujar Abdul Qadir, aku akan membari ikam banyu, tapi dengan syarat satu, padahakan Tuhan dua, itu aja sauting. Aku minta banyak-banyak, padahakan Allah Ta'ala dua. Iih, kita banyu kada dapat, mati iya, su'ul khatimah. Nah, itu urang beilmu tah. Makanya gunanya beilmu tu sewaktu-waktu tapakai. Kalau apa bisa jadi? Jadi karena itu huru-hara handak mati. Haus lah, iblis nang datangan. Oh, amun urang kada mangarti, jadi maumpati lah. Datang, makanya urang handak maninggal, urang nang mahadapi urang handak maninggal, sediakan banyu, menunggu urang handak maninggal ya. Nya karing nih, anunya nih, bibir nih karing, nang kaya urang kana wisa. Nah, karing habang. Jadi apabila urang handak maninggal tu nang menunggu ini paham-paham. Karena satumat titikiakan banyu di bibir, jangan di muntung, jangan di sini lagi, jangan di muntung. Ambil banyu, anu, banyu sendok, masukkan ka muntung, kada nang kaya itu. Mati nih tu urangnya. Jadi banyu tu ambil banyu di gelas nah. Di sendok, diburu sendok, sendok tu pulang dalam sendok banyu, dalam sendok tu pakai jari, jari manis kah, nah, menculup di sendok. Jadi dikasai di bibir nah. Bibir atas, bibir bawah, jangan diculupkan ka muntung, mati. Tuh mati lah. Malah kasih mati banar. Kasian kena kada waktu urang mamandii. Kenapa? Pamandian ini kena akhirnya kebanyakan tugas. Babanyu baandak dalam sini. Nih, mamicik kan baik dipicik keluar banyu, haur banyu aja dipicik. Kan mambarati urang manggawi, namun munnya surang mangarti, mun pina garing banyaki puasa saja. Dirasa-rasa garingnya pina lain. Mun biasa umpamanya garing umpama 4 hari, 5 hari, 6 hari waras. Paling lawas sabulan waras. Nya garing tu sasar balawas kena. Kadada sasar satu. Bagi barat masing nih kita nih tuha sudah. Tuhaan, moro-moronya tulunggaran, kada nang kaya mesin puga pang. Kalau mesin puga tagepak, ya tahan inya. Kalau mesin nang ini apa dah, ana garing 2 hari, 3 hari, kena tahun dudi sekian hari, kena tahun dudi makin batuha, makin balawas, makin balawas garingnya. Jadi dirasa-rasa aja lagi. Nah, rasa-rasa. Sama kan kami huru-hara. Ujar Nabi, "Man qala la ilaha illallah fi akhir umrihi dakhalal jannah." Maka baik urang garing. Selama kita masih suara ada, jikir baca, jikir baca apa? Apabila sudah kawa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, selesai. Baranai lagi, jangan bapander lah. Datang urang kena bilang, jangan bapander lagi. Paham lah? Apabila ikam bapander, berarti kalimat jikir ikam nang ikam baca tadi kada bafungsi. Karena dimaksud man qala la ilaha illallah bi akhiri umrihi dakhalal jannah. Siapa nang mangucap kalimat la ilaha illallah di akhir umurnya, kada lagi dunia imbahnya, masuk surga. Ini kada, datang kawan bawa wadai, handak wadai kah kawan? Eh, ada nih, handak situ aja. Apa basuara? Pas mati itu basuara. Selamat, batuhankan wadai ya. Makanya urang garing itu banyak di baranai, apa? Boleh bamander, tapi lawan ahli, ahlinya, ahlinya siapa? Dokter, ikam bagambar dokter, dokter bamander, ya dokter akan merasa ini, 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 padahal kan, karena dokter ahli, ahlinya. Ini kada kawan datang, apa nih ikam rasa aja? Anu, kepala sakit tuh, jar kawan si anu tuh, bahari kepala sakit di bawah tuh, karas aja lagi lah aja. Han, kawan tadi. Karas aja di bawah lagi aja. Nanti kamu bawa bini misalnya, kamu waras aja. Kayak itu aja. Ini nang garing ini, handak bajikir taganggu, handak nang khauf dan raja lawan Tuhan taganggu. Nah, jadi mun ikam garing tuh, sembunyi ha, kayak itu dah. Mun ikam garing, sembunyi aja. Muka urang jangan tahu. Tulak rumah sakit sorangan ranai. Karena ini kena. Nang batakun, ka mana si anu? Madam. Ka madam lah, TKI. Ka mana? Ka Iran. Perang nantinya ke sana. Jadi kenapa? Jadi kada nang melangi, apabila kada nang melangi, sorang kada taganggu kaya itu nah. Bang, bang, kena muslihat garing nah, kapanasan lah, tasilak-silak lah, kena dituhut, parut lah tabuka-buka dan garing, sadar, kada sadar lagi lah. Nah, munnya sorang urang kada tahu, sorang aja, kada apa-apa nah. Sambil baapa kana bazikir, baapa, kada taganggu, mun ada tangkap, munnya kawan tahu, datang kawan. Nah, cepat aja, urang panas, pusat ke bawah lah. Aku kawan ini, datang anak kawan, nang juga gaya. Jadi pang burung aja, karas kada lagi, munnya lentok, iya aja. Kawan tak. Jadi mun garing tu, kawa barani, ka mana aja kawan terlihat. Baik ka mana, ka Makkah, ka padahakan ka mana. Supaya sorang apa? Nah, ada jua nah ingatan la ilaha illallah. Tapi garing tadi guring, kawan tahu garing ya kawa. Garing rumah sakit jadi aja. Nah, kita sibuk dirinya sorang, artinya sorang menghadapi penyakit, kepada mati gara-gara penyakitnya tah. Taganggu, sikung datang, sikung datang, sikung datang, sikung datang, taganggu tah. Jangan tunggu-tunggu, bagusnya kita lagi urang dia banyak makanan, dia jangan tunggu-tunggu nang kanyang. Nang garing napa dah, handak makanan ini pemantang di dokter, kada boleh kolesterol, ini pang apa, kada boleh jua darah tinggi, mak ya, nang kaya itu baik paraya makan. Nang kanyang nang menunggu, nang menunggu dia terima tarus. Makanya jadi untung nang menunggu, nang menunggu ini makanya. Sidin ja mamakan lah jar lontong, makan banar sidin ja lontong. Cepat kandangan pang, katupannya aja nang kurang, saanya nang menunggu ini mahantam. Entar lu jarang makan, apa aja makan aja. Gitu kan. Fanzuru, fanzuru bi ayyi badanin taqifuna baina yadaihi ma'a haulin zalikal mauqufi. Wa bi ayyi lisanin tujibuna, fa'dilu li su'ali jawaban. Jadi sidin apa? Pikirkan olehmu, tampulu ikam lagi hidup dengan ini badan. Maka apabila ikam dengan ini badan, ikam menjadiakan dan ikam merenungakan baina yadaihi, akan huru-hara tadi di hadapan ikam ma'a haulin, selalu membayangakan sewaktu-waktu akan haulin huru-hara tadi, bahwasanya huru-hara itu adalah tempat berhentinya manusia. Ada padang mahsyar atau huru-hara kiamat. Apabila huru-hara terjadi, maka itu akhir dunia, mauquf ngarannya. Jakanya orang hidup, apabila hinaknya sudah parak habis, itu mauquf jua, mauquf jua ngarannya. Lalu apa? Wa bi ayyi lisanin, dan dengan lisan ikam kena, tajibuna, untuk menjawab. Dengan lisan itu kalian menjawab, faqdilu, maka disodorkanlah kepada kalian, lis-su'ali, daripada beberapa pertanyaan, jawaban untuk dijawab, walil jawabi sawaban, dan pasti sidin ikam kada kawa manjawab, walil jawabi sawaban, pasti ikam kada kawa menjawab. Pasti. Kenapa jadi kada kawa menjawab? Karena al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu, hari kiamat atau mahsyar atau dalam kubur sama aja. Anu, alam barzah itu adalah mahsyar pertama. Mahsyar dunia itu alam barzah. Mahsyar akhirat yaitu sesudah kiamat. Apabila ikam sidin, muntung ikam disuruh menjawab kena, pasti kada kawa menjawab misalnya. Pasti kada kawa menjawab. Kenapa? Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim. Karena mulut-mulut ikam itu sudah dicarat, dicarat atau dijahit oleh Tuhan. Adapun wa tukallimuna, nang bapandir tu, nang bapandir tu kada nang manggawi. Apabila tangan lagi di dunia, takuni Tuhan, ikam adakah ini, ini hari anu ini? Ada, nang manjawab tangan jua. Takuni Tuhan, batis ikam hari anu kemana ini? Ini, jar batis. Jadi muntung kada kawa bakulim lagi. Lil jawabi sawaban. Pasti ikam kada kawa menjawab. Habis kisah. Wa kana Yahya bin Mu'az, dan adalah Imam Yahya bin Mu'az rahimahullah ta'ala yaqul, bahwasanya sidin, mudahan Allah memberikan rahmat lawan sidin. Qaulukum min fadihatin. Qaulukum qaulun kam min fadihatin yakshifuhal hisabu. Kadang ujar sidin, qaulu kam, berkata, berapa banyak min fadihatin, berapa banyak daripada orang-orang yang terhina, yaksyiful hisaba, mereka itu terbuka daripada perhitungan lawan Allah gadan pada waktu hari kiamat. Wa kana qaulun, perkataan, kam min fadihatin yakshifuhal hisab, artinya sidin pada waktu ikam sudah mati itu kena seluruh amal ikam dihitung, itu maksudnya. Tangan, batis, apa aja gawian dihitung, ketahuan lah. Kalau sudah mati, jadi apabila nang kaya itu, jadi sebelum mati ini bertaubat. Arti bertaubat itu apa? Bertaubat itu manggawi perintah, atau meninggalkan larangan semampunya. Bukannya bertaubat, astagfirullah, Tuhan, ulun minta ampun, urang sembahyang kada, urang puasa kada, itu kada bertaubat. Kada bertaubat, arti bertaubat itu tunduk ngarannya tah. Wa kana Abu Ka'ab, dan adalah Abu Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu, berkata sidin, mudahan Allah memberikan keridhaan. Yaqulu, berkata, yu'ta bin nari, bahwasanya pada waktu kiamat nanti, yu'ta bin nar, didatangkan dengan api neraka. Yaumal qiyamati, pada waktu hari kiamat itu, api neraka ini dibari Tuhan bantuan. Untuk sementara neraka ini balum menerima apa-apa lagi, balum membakar urang, jadi apinya itu cuma ampah ke atas untuk saat ini. Tapi kan apabila kiamat terjadi di sidin, pokoknya sidin ini anu, urang, termasuk urang kasyaf jua lah. Jadi kawa bapander lah, mengisahkan tentang Kiamatnya nah. Yu'ta bin nar, hari kiamat itu sidin didatangkan dengan api neraka. Bi sab'ina alfi zimamin. Jadi api neraka tu kena sidin diandaki 70.000 tali. Keluar dari api neraka ini tali 70. Tapi itu kiamat kena. Ada yang untuk saat ini api neraka tetap apa? Belum batali, belum tangan lagi, masih api aja. Apabila kiamat terjadi, jadi karena api neraka itu diandaki Tuhan, keluar dari neraka ini 70.000 zimamin tali. Ala suratil jamusi, setiap tali itu ada bentuk binatang nang mengikuti. Jadi nang membawa ini jamus, jamus ini kita kerbau. Kerbau ini satu kerbau membawa satu tali. 70.000 tali, 70.000 kerbau. Yaqudu, apinya ini pulang, yaqudu, menyala. Menyala. Jamusin yaqudu kullu zimamin, dan tiap-tiap tali, tali ini menyala jua. Tiap tali itu pulang pecah, minha sab'una alfi malakin, dan satu tali pecah menjadi 70.000 malakin, menjadi 70 malaikat nang mengikuti setiap tali tadi. Malakin, malaikat. Mughallaqatin, malaikatnya mengikuti rantai. Itu madan kiamat pang lah. Madan kiamat, mana tetamu. Ini kan pengesahan kiamat pang. Apabila kiamat hanyar kena neraka tu babatis batang tangah. Apabila belum kiamat, belum babatis. Jadi kan yang kaya itu sidin, malaikat ni mughallaqatin, mughallaqatin, barantai. Abwabiha, satu pintunya. Mughlawatin, malaikat nang mangunci akan pintu-pintu. Alaiha, atasnya, atasnya pintu tadi, alaiha malaikatun. Setiap malaikat, setiap pintu itu dijaga oleh seorang malaikat. Suda, suda ma'ahum, urang hitam. Malaikatnya hirang, mata menceleng. Nah, ma'ahum al-salasilu, dan inya ini pulang membawa rantai, at-tawalu, nang panjang rantainya. Dari api neraka tadi, nah, bersambung api neraka, rantainya juga nyala. Kada usah kita memikirakan itu, awak surang halus. Kada usah rantai nang sing panjangannya itu, rantai jukung tu aja nah. Kada usah rantai jukung, rantai toko. Toko nang kaya itu nah. Dicucul api, habang, handak paha, nyaman lah. Apalagi guna rantai nang guna pada rantai. Kalau rantai kapal masih kawa dibayang ah. Guna kaya ini rantai kapal nah. Ini rantai akhirat ni kaya apa bayangannya? Dada. Artinya apa? Ini jadi saking mangutan, mangutan supaya bertobat. Artinya itu maksudnya ngalih, jadi rantai halus ini kan dibanam kawa. Itu aja, nyaman kada? Mun ikam indah, para bertobat di sini. Satu pintu itu satu malaikat nang hitam, dan inya malaikat ini pulang membawa rantai nang panjang, wal ankalu, dan membawa pemotong, atsaqali, dan membawa tali pemotong, al-ankal, atsiqal, pemotong pulang, tali pemotong. Jadi kan ini anunya wasarabila qitran, dan membawa sarabil. Qitran ini anu apa itu? Anu kereta api itu apa namanya? Rel, berel. Nah, qitran. Berel berjalan, hiritnya, hirit api. Malaikat tadi selain pada membawa rantai, membawa pemotong. Apa kali gawinya lah? Ya kira tuh. Malaikat yang buru-buru malaikat konon udah membayangkan ya kalau saya dipukuli malaikat.